Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров хадара ззиуаз аделегациа рԥылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игор Ахба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Семион Григорьев. Ҩ-ганктәи аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны Сергеи Лавров ихы алаирхәеит Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа Аԥсны аартра. Официалтә хәҭа ааиртит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Сегодняшний день венчает путь, который посольство прошло с момента его основания. Напомню его основные вехи. 26 августа 2008 года Россия признала независимость Республики Абхазия. 9 сентября 2008 года между нашими странами были установлены дипломатические отношения. 25 октября 2008 года указом президента Российской Федерации был назначен посол России в Абхазии. Примечательно, что за день до этого назначения, 24 октября 2008 года, вышло постановление Кабинета министров Республики Абхазия о предоставлении Российской Федерации земельных участков в городе Сухум для строительства посольства Российской Федерации и резиденции посла России. Говоря об этом, не могу не отдать дань памяти ушедшего от нас Сергея Васильевича Багапш, который, будучи президентом Абхазии, сыграл решающую роль в том, чтобы посольство России находилось именно на этом месте. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа Аԥсны аартра аҩ-ҳәынҭқаррак русеицуразы акыр шаҵанакуа. Ацҳаражәҳәарҭа аусзуҩцәа ирзаԥҵахоит аусуразы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа. Ваше присутствие на открытии комплекса зданий посольства России в Абхазии, Сергей Викторович, яркое свидетельство тому, какое значение придаётся руководством России развитию и укреплению отношений союзничества и стратегического партнёрства Абхазии. Мы ценим такое внимание, в частности, усилия Министерства иностранных дел России, направленные не только на развитие собственно абхазско-российских отношений, но и укрепление международных позиций Республики Абхазия. Сергеи Лавров иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи шеидырҳәало аиашьаратә еизыҟазаашьақәа. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ацҳаражәҳәарҭа аартра знапы алаку зегьы. В масштабе нашей жизни даже это не такой большой срок. С 2008 года до сегодняшнего дня не так много воды утекло. Но какая это была вода? Это были годы совместного подвига, это были годы совместной борьбы за правду, за справедливость, были годы взаимной поддержки и, к нашему огромному сожалению, были годы утрат.